музикално-артистична група Лира към Народно читалище Възраждане, Старинен Пловдив. Художествен ръководител Радослава Иванова. На пияното Христина Димитрова. Те ще изпълнят песните "Затвори очи, любима", не знам какво ще следва след това, "Циганка е една" и "Трендафилът мирише". Трябва да го кръстим вече по-ново "Розата мирише". Ще плаче
miła miły się, tylu dobry. Babcia mi zalubili, górama nie wie, spokojnie nie kukano, śpiewacie teraz nie. Babcia mi zalubili, górama nie wie, spokojnie nie kukano, śpiewacie teraz nie. Asa moja miła, na kolenie ci pada. Nevetu da ekiga, ureku na stolu, ne mogu da napića ljubav na ruku. Nevetu da ekiga, ureku na stolu, ne mogu da napića ljubav na ruku. A samo moja, na kolene ti pada. Storia srcegu si slika, da vidi kako u noći ljubav navrlja. Dobrogledana stvorja srcegu si slika, da vidiš kako u noći ljubav navrlja. Asa mila moja, na kolene ti pada. I ti mila moja.